Hola obsesionados, bienvenidos nuevamente a mi canal. Mi nombre es Natalia, más conocida como Obsesión Letrada por si son nuevos por aquí. Y bueno, hoy les traigo la reseña de un libro que prácticamente me dejó sin aire, que me dejó mal, me dio una crisis lectora a nivel 1000, un paro lector que creo que ha sido el paro lector más largo que he tenido yo en toda mi vida de lectora. Y wow, este libro es perfección pura. Y este libro es It Ends With Us de Colin Hoover. Y bueno, ahora sí vamos con este video. ¡Woo! Bueno, primero que todo les voy a decir los datos del libro. Este libro creo que no está en español, está en inglés con el título It Ends With Us, que por aquí se los voy a dejar escrito. Como les mencioné anteriormente, la autora es Colin Hoover, que es una autora muy reconocida en el ámbito de la novela romántica. Es del género de romance y es publicado en 2016. Ahora sí les voy a decir de qué trata este libro. A veces, la persona a quien más amas es la que más te lastima. Lily ha tenido una vida difícil, pero eso no ha sido un obstáculo para seguir adelante. Por eso, no tiene miedo de renunciar a todo por cumplir sus sueños. Sin embargo, lo último que esperaba después de mudarse a Boston era conocer a Riley, un hombre extremadamente guapo, listo, un poco arrogante, pero muy encantador. Un neurocirujano el cual tiene alergia a las relaciones. Sin embargo, ambos no pueden controlar sus sentimientos, así que deciden empezar un romance el cual parece perfecto. La cuestión es que, después de mucho tiempo, Lily ve a Atlas nuevamente, su primer amor, un chico que le cambió la vida y que jamás olvidará. Lily no solo está en una encrucijada, sino que después de su matrimonio, las cosas con Riley empiezan a descontrolarse, poniendo fin a su hermoso cuento de hadas para empezar a vivir un completo infierno. Al principio pensé que era la típica historia que me gusta leer a mí, que siempre tiene un final feliz. La verdad es que no había investigado absolutamente nada del libro, creo que lo leí sin empezar a leer siquiera la sinopsis. Simplemente una amiga me dijo tienes que leerlo, tienes que leerlo, tienes que leerlo ya. Y yo dije bueno, vamos a leerlo a ver qué tanta vaina es que me estás diciendo. Y yo empecé a leerlo y bueno, presentaba al principio la típica historia de la chica que tiene un pasado como medio turbio, que tiene su primer amor, que no sé qué. Y el chico malo, rico, doctor, todo así sexy, no sé qué, que no quiere iniciar una relación, que es muy desconfiado por traumas del pasado que no ha revelado, etc. Yo pensé que era mucho más del montón. Sin embargo, a medida que iba leyendo, iba encontrando cosas que nunca imaginé encontrar en este libro. Cosas que me hicieron dar un salto de la ficción a la realidad, porque estaba tocando temas que yo no pensé que tocara. O sea, estaba hablando temas reales y temas reales fuertes, en los cuales son muy delicados tocar hoy en día, y yo quedé impactada definitivamente. Los personajes de este libro, tanto principales como secundarios, están muy bien desarrollados, con una personalidad muy bien definida, muy bien descrita, con un físico también muy bien descrito, porque es el primer libro que leo de la autora y realmente me gustó mucho cómo describe absolutamente todo, tanto la personalidad física, psicológica de los personajes, como el ambiente en el que ellos se encuentran, como su pasado, como sus historias. Me parece que tiene una narración realmente muy buena. Los protagonistas, como ya les mencioné en la sinopsis, son Lily Blossom, que por cierto me encanta ese nombre, Riley y Atlas. Siendo Lily la protagonista femenina, que me gustó mucho realmente esta protagonista femenina. Al principio, como les dije, pensé que era la típica protagonista, pero me dio muchas sorpresas porque es una mujer muy fuerte, muy decidida, muy empoderada. Es alguien que no le importa arriesgar cosas por sus sueños. Es decir, todo el mundo le decía que no, que cómo iba a dejar el trabajo, que cómo iba a abrir su propia florería, que eso no daba plata, y ella aún así tenía el sueño en su cabeza y no quería dejarlo ir. Así que lo dejó todo por seguir sus sueños, y la verdad hay que tener un carácter de los hijuemadres para uno hacer eso. Bueno, y también tenemos un personaje masculino llamado Riley, que como les dije también es el típico chico malo, que bueno, pensé que era el típico chico malo, hombre malo, que tiene pánico a las relaciones, que tiene su pasado oscuro, ajá. Pero wow, me dio mucha sorpresa este personaje, porque es del típico chico malo que cambia por amor, que va cambiando por amor, y uno se va enamorando del personaje, de sus comentarios sarcásticos, de absolutamente todo. Y llega un punto en que desconozco a Riley.
Y también tenemos el personaje de Atlas que hace del primer amor de Lily. El cual, bueno, la verdad nunca me gustó el personaje de Atlas, no sé por qué, yo sé que muchas son Teen Atlas y todas aman a Atlas, que no sé qué, porque literalmente Atlas es el hombre perfecto, pero no sé, me resultó choqueante tanta perfección. El romance de Lily y Riley es algo realmente especial, especial desde el primer momento en que se conocieron, ya que se conocen de una manera muy extraña, pero de una forma que te queda grabada en la mente, y todo transcurre de una forma tan bella, tan como que Lily de verdad quedó grabada en la mente de Riley, y Riley de verdad intenta esforzarse por cambiar, por tener una relación con ella, por ser la persona que ella necesita, y todo es color de rosas hasta el día en que se casan y pasa tiempo del matrimonio. Y bueno, nos damos cuenta que Riley tiene ciertos problemas para controlar su ira, problemas que ponen en peligro a Lily muchas veces. Porque llega un punto en el libro en que Lily se convierte en su madre. Déjenme los contextualizo. Lily vivió siempre con sus padres, pero siempre observó cómo su padre maltrataba física y psicológicamente a su madre. Y eso es algo que la marcó, tanto que llegó a odiar a su padre. Por tal motivo tenía mucho miedo de casarse, mucho miedo de tener una relación y que el hombre le saliera como su padre. Y desgraciadamente el hombre le salió como su padre. Y yo soy una persona con ciertos pensamientos arraigados hacia el tema del maltrato a la mujer. O sea, yo soy de las personas que dicen no, no y no. O sea, uno tiene que hacerse respetar, uno tiene que luchar por sus derechos. Y bueno, yo siempre he sido, no me da vergüenza, siempre he sido de las personas que ven casos de mujeres asesinadas por sus esposos o casos de mujeres maltratadas que siempre dicen es que él iba a cambiar, es que él era bueno. Yo siempre pienso como que muchas tontas, o sea, por favor espabilen, ¿qué hacen con una persona así? ¿Cómo justifican ese maltrato con amor? O sea, ¿cómo alguien que te ama te hace tanto daño, tanto física y psicológicamente? Eso es imposible, esa gente está loca, está mal de la cabeza. Y en este libro rompió todo lo que yo tenía tan arraigado. ¿Qué pasó? Me dio tanta piedra conmigo misma porque me convertí en una de esas mujeres. Me enamoré de Riley, me enamoré del personaje de Riley, me enamoré de la relación. En el primer golpe que le hizo Riley a Lily pareció un accidente. Fue un accidente y yo misma justifiqué, fue un accidente, no lo quiso hacer, él no es como su padre. Y me dio tanto dolor que Lily pues empezara a dudar de Riley. Yo como que no, sigue, él te ama, él no sé qué. Después vino el segundo golpe y yo quedé como... joder, no, esto no es posible. Y aún así seguía pensando, no, él la ama y él promete que va a cambiar, promete que no lo va a hacer, él no puede ser como su padre. Por favor, Lily, no lo dejes, él es perfecto, él es bueno, simplemente tuvo uno de sus malos momentos, pero él te ama. Y yo era así como que él va a cambiar, él va a cambiar. Y llegaban los momentos en que Riley era posesivo, era celoso a extremos. Y los golpes se hicieron como más frecuentes y yo quedaba como, no me jodas, no me jodas. Y después de hacerle tanto daño a Lily, yo todavía seguía pensando que debía darle una oportunidad a Riley. O sea, y no me da vergüenza admitirlo, me convertí en esas mujeres y me dio mucha piedra conmigo misma, porque eso es lo que este libro te hace sentir, te pone en el papel de esas mujeres maltratadas, en lo que ellas piensan, y es como que uno siempre lo ve como una persona tercera, así como que no hay sentimientos involucrados ni nada, pero cuando la persona que tú amas, con la que tú has decidido pasar toda tu vida, te maltrata, es algo que simplemente no entra en tu cabeza. Y yo quedé mucho con eso de que Riley, por favor, no, él va a cambiar, hasta que llega un punto en que me dije a mí misma, no, tiene que dejarlo, o sea, ya, él es así, él no va a cambiar. Y bueno, la historia transcurrió y yo me sentía adolorida al mil. Yo ahí ya había llorado demasiado, yo ya me sentía pero en el suelo, así toda destruida. Y la verdad quedé como, wow, es grandioso leer este tipo de historias que te ponen y te hacen empatizar tanto con un personaje, tanto que tú te sientes humillada por ese personaje. Y eso es una de las cosas que más admiro y más me hizo decir este es uno de mis libros favoritos de toda la vida. Y es porque toca un tema tan
difícil de hablar en estos tiempos con esto del feminismo, con esto de los derechos de la mujer, y nos hace ser un poco más empáticas a ciertos temas que nosotras no comprendemos porque no los estamos viviendo, porque sí, muchas veces nosotros criticamos, pero es porque no estamos ahí viviendo ese problema, esa situación que hace que tambalee tu ética, tu moral, tu todo. Y bueno, el libro también está narrado tanto en presente como en pasado. Entonces, Lily empieza a contar también su primer amor, todo lo que vivió con Atlas, y Atlas sí es el hombre perfecto, el hombre wow, que también sufrió mucho, que ella lo ayudó, que ambos salieron adelante, pero por cuestiones de la vida se separaron. Y obviamente en el presente, aún teniendo una relación con Riley, se encuentra con Atlas, lo ve y ve que ha salido adelante ese chico que tenía ese chico que tuvo tantos problemas, ese chico que conoció y apoyó cuando nadie más lo hizo, y lo vio ya crecido, ya siendo la persona que ella siempre esperó que fuera. Fue algo muy lindo, fue algo muy bello, pero aún así no me gustaba de mucho el personaje de Atlas. No sé, como les digo, lo vi muy perfecto, muy ajá. Además de que yo ya estaba decepcionada al mil porque yo quería que se quedara con Riley, y con Riley las cosas eran imposibles. Y bueno, ahora vamos con lo que más me gustó del libro, lo real que se sintió. Esto es una de las cosas que más me encantó, más me impactó, más me hizo sentir de todo. Terminé de leer este libro y terminé llorando mal, en crisis, escribiéndole a Raimundo y todo el mundo, y no pude leer nada como en un mes. O sea, fue el paro lector más largo que he tenido yo y no podía leer nada porque todo me recordaba esta historia. Y otra cosa que me gustó son los sentimientos que me provocó, porque fueron sentimientos de todo tipo, tanto de felicidad como de tristeza como de ira. También me gustó mucho el personaje de Lily porque es una mujer admirable y, joder, hay una frase del libro, hay varias frases del libro, les voy a decir dos. La primera es como, no hay personas malas sino personas que hacen cosas malas, y la segunda es como que la persona que más amas es la que más te lastima. Y uno teniendo esas frases en cuenta, porque hasta me las aprendí, con eso les digo todo, uno se da cuenta de que Lily sufrió mucho, que la persona que amó fue la que más daño le hizo, y que Riley no era mala persona, sino que hacía cosas realmente malas que la lastimaban, pero en sí Riley no era una mala persona. Y aquí viene un pequeño spoiler, que cuando quite este cuadrito, es que acabo el spoiler, es muy pequeño. Y también me encantó, me fascinó, me mató el tema de que Riley no fuera buen esposo, pero sí fue buen padre. Y Lily, aunque le hizo daño físico y psicológico, Lily no odió a Riley. Lily comprendió a Riley y le dijo, tú necesitas ayuda, tienes que ser mejor persona para tu hija, porque Lily había quedado embarazada del hombre que la maltrataba. Ay, joder. Y aunque tenía rabia, aunque tenía odio, aunque tenía decepción, Lily dejó a Riley ser parte de la vida de su hija, y eso fue como, joder. Y bueno, la última cosa que me gustó, pero que me hizo llorar mucho, fue la dedicatoria final del libro. Si no leyeron la dedicatoria, tienen que leerla. Yo había terminado el libro y no leí la dedicatoria, y mi amiga dijo, ¿leíste la dedicatoria? Y yo, no, qué pereza, son como 2 páginas. Y ella me dijo, tienes que leerlo. Y yo, bueno, vamos a leer a ver qué onda. Y ahí Colin cuenta que la historia de Lily y Riley está inspirada en la historia de sus padres. Joder, yo lloré con esa dedicatoria lo que no lloré con todo el libro. O sea, sí, yo había llorado mucho con todo el libro, pero con la dedicatoria, chicas, yo quedé mal. O sea, desde que inicié a leer la primera oración de la dedicatoria, ya Natalia estaba creando el diluvio, ya yo no sabía qué hacer, porque me di cuenta de que no es solo inspirada en una historia, sino en miles de historias que pasan algo similar. Y fue algo que dolió mucho. Joder, qué libro tan bueno. Ay. Lo malo del libro. Aunque este libro fue perfecto en casi todos los sentidos, me hubiese gustado ver más profundidad en los personajes secundarios. Y hay un tema que sí me pareció como muy sacado de foco, que no cuadraba en toda la historia, porque ya era como muy exagerado, muy dramático, ya era como... Y esto es spoiler, y es cuando Riley mató a su hermanito y estaba contando que literalmente estaba juntando toda la sangre de su cabeza. Y bueno, fue una imagen un poco traumante. Y bueno, esta escena fue como muy sobrepasada para mí y mi estómago y mis sentimientos. Entonces me pareció como muy fuera de foco. Sin embargo, todo el libro fue espectacular y se lo recomiendo mucho a todos. Siempre que me piden, recomiéndame un libro, recomiendo este libro. Ay, porque es genial, es espectacular y en serio te hace llorar.
Y bueno, esto ha sido todo por el video del día de hoy. Si te gustó, recuerda darle like, comentar aquí abajito si has leído antes a Colin Hoover y si has leído este libro. Suscribirte por aquí abajito y darle a la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subo video. Y bueno, esto ya ha sido todo. Ahora sí me despido. ¡Tin, tin!